Sgorio sy'n sefyll dros y gicrydd. O, gan godel ucha, gwych gan Elliot Sgorio. 3 munud ar y cloc ar tîm cartre ar y blaen yn barod. Byth di curo Bala fan hyn ar Ddol y Bont, a maen nhw wedi cael y dechrau perffaith i'w prynawn. Fio. Man at Davies yn trio y flic lawr at Wilson. Rwydo i gadw'r bil. Taco cas ar Smith fyna. Rai. Mewn i'w gilydd. Nick Pratt ddim yn meddwl dim ohoni ar y dechrau yn gadael i'r chwarae barhau. Ond nawr wedi cael gair dar dyfanno'r cynorthwyol. Mae'r cerdyn coch yn dod mas. Jack Wilson yn cael ei hel oddi ar y ca. Hwlffordd, mae gol o fantest â nhw. Ond dyn o fantest ar Bala. Smith. Arsan mynd i fynd hunan i ddi. Ddo mas i arbed y dda. Fel nôl at Edwards. Croesiad gan Arsan. Venables a Mendes yn o'n aros. Mendes, dod mas. I roi cynnig arall ar cael y bel i'r cwrt. Mendes, at y postyn pella. A mae Venables yn trio cael y bel at Newell sydd yn ei gwyro i fewn at gol. A mae'r Bala ar ddechrau'r ail hanner yn union i'r sgôr. Mae'n gyfartal. A nawr ydy'r Bala yn gallu mynd mlaen. A cymryd y blaen yn y gêm yma. Mendes yn ail gymryd. Ac y gornel tro yma. Y posib pella. Mae Pete yno i benio i fewn. A mae Bala ar y blaen. A Pete sydd yno. Mae Sgorio yn cwpan y gyngred ganol wythnos. Mae wedi bod yn wythnos dda i Nathan Pete. Chwarter awr di mynd o'r ail hanner. Mendes yn penio y cic gornel na mas. Adam Roscrow. A'i sawdl, y cadw y momentum nawr gyda Bala wrth i fe gael lawr ar gol. Jordan Davies yn ei ddilyn am, mae Roscrow yn mynd am yr ergyd ac am gol. Yn gwasgu ddi heibio i Edzi. Roscrow yn ymestyn mantes y Bala. Am rediad gan Roscrow. Oedd yr ergyd ddim yn ffôl chwaith. Ball. David Edwards i Jenkins. Penio mas. David Edwards y galw am rhediad gan Wall. Rutherford sy'n casglu Rutherford y croesi. Ac am gol gan Roscrow. Peniad yn curo Edzi. Edzi yn cael llaw ati. Ond Roscrow yn cael ei ail o'r pnawn. I'r canol at Edwards. Taco gas fyna. Duggan. Ar lawr. A cerdyn coch i Ross White. Hedfan mewn i'r dacl. Mi oedd trod uchel gan Duggan hefyd. A'r ddau dîm yn gorffen 10 dyn.